Nv̀mlat nv̀mpv́ng taq Gvrayí muqlàng rì nvng rvgaq pv́n yà ngà. Wedvgvp rvgaq nø angkè màvl we vhúng cháng pvlàng í nø rvnaq naqràng mvdv̀m taq nø naqciq riqe. Gvray pvlàcè nø tìrì mvdv̀m ram vlángshìe. Gvrayí gálòng laq vl wae. Wekvt gálòng vl lú ngì. Gálòng shvla we svng Gvrayí yv̀ng bǿà kvt a ngí gálòng nvng dø̄lòng svng vwá lòe. Gvrayí gálòng svng nø vyáng, dø̄lòng svng nø yaqdø̀ng tǿòe. Weyv́ng kèní dørø̀m gø vsháng gø vlá mì nø nv̀mlat ni íá mì. Gvrayí tìrì dvhø̀ changdáng ram tiq shvlē laq dvhwán. Vrá we shvlēí tìrì nvng tìrì svng laq vwá lò wae. Wekvt Gvrayí changdáng ram wàò nø changdáng shvlē lv̀ngpv̄ng tìrì nvng mvdv̀m lap shvlē tìrì svng vwál bǿà nìnø wedøni døngá mì. Gvrayí changdáng ram svng nø muqlàng tǿòe. Weyv́ng kèní dørø̀m gø vsháng gø vlá mì nø vní ni wani íá mì. Gvrayí muqlàng rì lv̀ngpv̄ng vl we tìrì nø tiqdø laq rvyøngshì, basho rvgaq gø laq yv́ngshì long wae. Wekvt wedøni døngá mì. Gvrayí basho svng nø rvgaq tǿò nø tiqdø rvyøngshì bǿì we tìrì svng nø nvmuk dvrā rì tǿòe. Welòng gø shvla we svng Gvrayí yà ngòe. Wekvt Gvrayí rvgaqí mvlì shønhà laq shvyóò, angshíshí we vyúng kvn yv̀ng rì gø, vrá angshíshí we shìlong shìlà rì gø, wepv̀n nø wepv̀n angyē zv́ngshì sórí rvgaq taq laq yo long wae. Wekvt wedøni døngá mì. Wekvt rvgaqí mvlì shønhà shvyó lú ngà nø wepv̀n nø wepv̀n angshíshí we shø̀n nvng shǿng gø, shìlong shìlà rì gø, wepv̀n nø wepv̀n angyē zv́ngshì dø shvyó lú ngà. Vrá werì shvla we svng Gvrayí yà ngòe. Weyv́ng kèní dørø̀m gø vsháng gø vlá mì nø vshø̀m ni wani íá mì. Gvrayí vyáng nvng yaqdø̀ng vwálv́m dvpvt muqlàng rì nvng changdáng ram taq cvrlv́m gáchv̀ng rì laq vl. Werìí nø rvtø̀ lv̀ngcha angni nvng angnǿng svng rvwv̄nlv́m mvshv́l pvrá laq í long. Vrá rvgaq tø̀m svng dvgáalv́m dvpvt gø muqlàng rì changdáng ramø cvrlv́m gáchv̀ng rì laq vl long wae. Wekvt wedøni døngá mì. Wekvt Gvrayí gámè vní chv̀ng wàò nø, gámè te chv̀ng í nø vyáng svng øplv́m, gámè cv̀m chv̀ng í nø yaqdø̀ng svng øplv́m wàòe. A ngí kùnip rì gø pá nòe. Wekvt rvgaq tø̀m svng dvgáalv́m dvpvt nvng vyáng nvng yaqdø̀ng svng øpgømlv́m dvpvt gø, gálòng nvng dølòng svng vwállv́m dvpvt gø, Gvrayí gáchv̀ng werì muqlàng changdáng ram rì taq gà lòe. Vrá laqmù werì shvla we svng Gvrayí yà ngòe. Weyv́ng kèní dørø̀m gø vsháng gø vlá mì nø vbìni wani íá mì. Gvrayí tìrì taq nø gø̀nshaq vl we vngvtshì pv̀n rénùng bv̀ngshá laq pvlì. Vrá rvgaq mvdv̀m muqlàng changdáng ramø calóng cacøn rì laq vlángshì wae. Wekvt Gvrayí nvmukdvrā ngakàng rì nvng tìrì taq zang we gø̀nshaq vl nø vngvtshì pv̀n vrv̀m wepv̀n nø wepv̀n cà nò nø má nòe. Vrá cher vdá pv̀n vcá rì gø wepv̀n nø wepv̀n cà nò nø má nòe. Vrá laqmù werì gø shvla we svng Gvrayí yà ngòe. Wekvt Gvrayí shvmán dvgǿ ngò nø yadø a lòe. Leq nàshit nàzìng lóngnøng, nvmukdvrā tìrì taq leqzø̀ng lóngnøng, calóng cacøn rì gø rvgaq dv́myang taq leq nàshit lóngnøng a lòe. Weyv́ng kèní dørø̀m gø vsháng gø vlá mì nø pvngwà ni wani íá mì. Gvrayí wepv̀n nø wepv̀n cà nò nø gø̀nshaq vl we vngvtshìrì nìnà rìó ùm we bvløng bvlang rì nvng rvgaq tø̀m zømwàng sha rì wepv̀n nø wepv̀n cà nò nø rvgaqí laq dvbung lú ngò wae. Wekvt wedøni dvngá mì. Wekvt Gvrayí wepv̀n nø wepv̀n cà nò nø rvgaq tø̀m zømwàng sha rì nìnà rì gø wepv̀n nø wepv̀n cà nò nø vbá tø̀mø ùm we bvløng bvlang pv̀n vrv̀m gø wepv̀n nø wepv̀n cà nò nø má nòe. Vrá werì shvla we svng Gvrayí yà ngòe. Gvrayí nøngmaq shø̀ngmang í dv̀ng wa cà nìnø nøngmaq mv̀rshv̀m dø cv́ngzàcè má nì. Wekvt nø nvmukdvrā vngá rì mvdv̀mø gø muqlàng ram càlóng càcøn rì mvdv̀mø gø sha nìnà rì mvdv̀mø gø rvgaq køp shvngbe mvdv̀m nvng rvgaq mvdv̀mø ùm we bvløng bvlang pv̀n vrv̀m mvdv̀m gø angmaqí laq øp laq gǿ mò wae. Wekvt Gvrayí ang shø̀ngmang í dv̀ng wa vsvng má nòe. Gvray shø̀ngmang døni má nò nø angí cv́ngzàcè má nòe. Angí lvngàré nvng svmaré má nòe. Gvray Yehowaí vbá dvtø̀l kèní vsvng shzó nø gø̀nshaq cúnshìlv́m shaq nø shvná taq vhe ròe. Wekvt ang nø gø̀nshaq vdá we vsvng vngvt tiq gǿ í lú ngì. Wekvt Gvray Yehowaí vsvng wegǿ ang wawa vl nø màshvla. Ang dvpvt vdu bóng we dvbvngshú tiq gǿ ngàí mvnàlv́m íe wae. Wekvt Gvray Yehowaí zømwàng sha nìnà rì pv̀n vrv̀m nvng muqlàng ram càlóng càcøn pv̀n vrv̀m svng nø vbá taqkèní shvzōòe. Vrá vsvng wegǿí nìnà werì svng kadø tǿ lú ngò we svng yv̀nglv́m rvt ang yv́ng svng dvzù ngaq nà. Wekvt vsvng wegǿí cúnshìrì pv̀n vrv̀m svng bø̀ng kadø tǿò nìnø wedøni døngdv̀ng wàá mì. Wervt vsvng wegǿí nìnà rì í dv́ngte nvng muqlàng ram càlóng càcøn rì nvng zømwàng sharì pv̀n vrv̀m svng bø̀ng tǿòe. Wedø ínìgø Adam dvpvt vdu vbóng we dvbvngshú tiq gǿ gø màv́lāò. Wervtnø Gvray Yehowaí Adam svng yøp yǿ mèí shvmøqò nø ang yøp vnvtná mì. Wekvt Gvrayí ang svràm sharø tiqbv̀ng lùò dá ngí wezàng svng shí ngí dvcø̄ nòe. Wedá ngí Gvrayí Adam kèní lù bǿà we svràm sharø wekàí svmaré tiqmè shvzōò nø lvngàré pè yv́ng svng shvlaq nà. Wekvt Adam nø akvt yagǿ nø ngà sharø kèní sharø, ngà shing kèní shing íe. Ang svng nø svmaré wa tǿlv́m íe. Kadø íe wani ang nø lvngàré góng kèní lùò we íe wae. Wedø í rvt lvngàré nø angpè angmè kèní rv́lshì dv̀ng ang chø̀mmè nvng vzø̀mv́m nø angní nø wekvt kèní tiqshing tiqgóng wa ív̄me. Wedvgvp Adam nvng ang chø̀mmè shòní gǿ nø góng cér ínìgø màshvraqshì. Wekvt Gvrayí angní svng a lò we nø nàníí angcǿ angcè shèzatshò nø leq nàzìng leq nàshit lóngshì. Rvgaq tø̀m svng dv̀n dèzǿngshò nø øp leq dv́ng lóngshò. Nvmukdvrā dømyung taq lunglung zì we vngā rì mvdv̀mø gø, muqlàng ram calóng cacøn rì mvdv̀mø gø, rvgaq mvdv̀mø gø̀nshaq vl we vngvtshì pv̀n í dv́ngte mvdv̀mø gø leq øp leq gǿmshò wa nø Gvrayí angní svng shvmán dvgǿ ngòe. Vrá Gvrayí èyv̀ngshò rvgaq dv́ngyang køp taq yo we angshí shí we shøn nvng shǿng pv̀n vrv̀m nvng angye zv́ngshì we angshí shí we shilong shìlà rì kapv̀n ínìgø ngàí namaq svng vzíshaq íá mì. Yarì nø namaq dvpvt v́mlv́m pv̀n èíā lóngnønge. Vrá rvgaq tø̀m shá nìnà kapv̀n svng ínìgø, muqlàng ram calóng cacøn kapv̀n svng ínìgø, rvgaq mvdv̀mø lung lungzì nø, angshaq vl pv̀n vrv̀m shvngbe dvpvt v́mpà ílv́m ngàí shøn mvshǿng í dv́ngte vzíshaq íá mì a lòe. Wekvt wedøni døngá mì. Wekvt Gvrayí wá vdv́ngshaq rì í dv́ngte svng a ngí yà ngò nìnø ku vtv́ngshaq shvla we dvchǿng íe. Weyv́ng kèní dørø̀m gø vsháng gø vlá mì nø vchuq ni wani íá mì. Gvray Yehowaí vmv́nshaq í we zømwàng sha lv́nshì pv̀n í dv́ngte mvdv̀mø dvgoq bv̀nya vdá we nø vbø̀ íe. Wekvt vbø̀ goí svmaré mè svng Gvray nø jø̀ngjǿng kulwàng vdóngø shǿngshí katø̀ng taqkèní gø nàní cøq mvdaq wa shvne ma a lòe. Svmaré mèí vbø̀ go svng a lò we nø kulwàng vdòng taq shǿngtø̀ng rì kèní kapv̀n angshí gø ngàní cøq daq we. Kulwàng rvwè yv́ng yo we shǿng wetø̀ng kèní angshí nø mècøqshìni, shúp gø mèshupshìni, ècøq bǿshò kvt nø èshì lóngshìe wa Gvrayí èvlshìe a lòe.